Ég heiti Bjarni Jónsson og ég er rafmagnsverkfræðingur. Ég læriði rafmagnsverkfræði út í Noregi og vann þar í 2 ár og kom svo heim og vann hjá Rafmagnsveitum ríkisins í 4 ár og síðan í 35 ár hjá Ísal í Straumsvík. Norska raforkukerfið er gjörólíkt því íslenska vegna þess að það er álíka mikið af norsku húsnæði hitað upp með rafmagni eins og íslensku húsnæði með jarðvarma. Okay. Það er að segja yfir 90%. Og það veldur því að það eru gríðarlegir toppar í kuldum í Noregi á álagi norska raforkukerfisins og virkjanirnar eru hannaðar og reistar miðað við þetta sem veldur því að það er gríðarlegt megn af árinu er gríðarlegt ónýtt uppsett afl í virkjunum í Noregi. Það er alls ekki hér á Íslandi. Hér á Íslandi er vegna stóriðunnar sem að er 80% af álagi landsvirkjunar. Vegna stóriðunnar þá er bara mjög lítill munur á meðal álagi og toppálagi. Og þar af leiðandi er sára lítið ónýtt afl í virkjunum á Íslandi, en í Noregi þá þurfa þeir ekkert að virkja fyrir sæstrengi. Allir þessi sæstrengir sem hafa verið lagðir frá Noregi eru án nýrra virkjana. Það hefur ekkert verið virkjað í Noregi í mörg ár. Okay. Vegna þess að þeir hafa þá keypt orku í vatnsleysisárum gegnum sína sæstrengi. Yeah. En samt sem áður hafa þeir að jafnaði flutt miklu meira út en þeir hafa flutt inn, sko. Yeah. En þetta er, sko, það gefur auga leið að land sem ekki þarf að virkja neitt til að geta selt orku sæstreng, það er í ósambærilegri stöðu við land sem þarf að virkja. Megnið af þeirri orku sem hafa að fara sæstrengin. Það er talað ef við tölum 1200 megawatt sæstreng, að þá þarf hann svona, má reikna með flutningi hann rúmlega 7000 gigawatt stundum á ári. En það þyrfti að virkja svona 6000 gigawatt stundir. 1000 kannski væri hægt að fá út úr kerfinu sem er núna fyrir hendi. Nú, þá getum við litið á, er orka fyrir hendi í landinu? Ef við skoðum virkjanakosti Landsvirkjunar núna, sem að hún hefur birt og hefur alls ekki leyfi ennþá fyrir, en hefur áhuga á, að þá eru það tæplega 6000 gigawattstundir. Sem sagt að það er nokkurn veginn það sem að strengurinn þyrfti, en á sama tíma er hún að gera samninga við kísiliðjuver 4 sem að þurfa yfir 2500 gigawattstundir. Svoleiðis að það er ekki auðvelt að sjá að það sé bara til orka í landinu fyrir sæstreng. En þá kemur á móti þetta að það er talað að selja toppafl, en það er algjörlega borin von að það geti staðið undir fjárfestingu, því að allar svona efnahagslegur grundvöllur fyrir öllum svona stór fjárfestingum er að gjörnýta mannvirkin frá degi 1 og þangað til að þarf að afskrifa búnaði. En ætla kannski að selja orku bara 3
klukkutíma á sólarhring þennan sæstreng, það er bara engin rekstrargrundvöllur fyrir því, vegna þess að toppafl í Bretlandi eða orka á háálagstíma í Bretlandi, hún kostar ekki nema 10-20% meira heldur en að jafnaði, kannski upp til 20%. Svoleiðis að menn sjá í hendi sér að nýtinga á streng sem væri kannski 12% sólarhringsins, 3 tíma, það eru 12%, að það er alveg dauðadæmt. Og ein hugmynd þetta gengur út á það að flytja orku frá Bretlandi á nóttunni og draga þá leið niður í virkjunum á Íslandi, með öðrum orðum að safna orkunni í lónin og svo að deginum að keyra hann tilbaka. En þá gleymum með því að það má jafna þessu við það að flytja orkuna sömu orkuna tvisvar sinnum í gegnum strenginn, fram og tilbaka, og þá er þetta flutningskostnaðurinn tvöfaldur á sömu megastundina. Svo þetta gengur ekki upp.